Lemekeza Yehova moyo wanga ndi zonse za mkati mwanga zimulemekeze. Iye amene yakhululuka machimo ako nachiritsanso matenda ako onsewo. Aliye mweyo, aliye, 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 mfumu ya zonse. Aliye mweyo, aliye, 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 mfumu ya zonse. Olemekeza, lemekeza Yehova moyo wanga ndi zonse za mkati mwanga zimulemekeze. Iye amene yakhululuka machimo ako nachiritsanso matenda ako onsewo. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 March 2025, muvi wa chiponyeponye. Loleni kuti timalizitse, tiombe nkora kumapeto kwenekwene kwa subtopic imene Mulungu anatipatsa wiki ino. Believer, timanena kuti kuthana ndi choyambitsa vuto, ndiye mkatimo mudali ma subtopic angapo moti poomba wiki imeneyi, poomba zonse, loleni kuti tipitilize imene tayiyamba dzulo, kuthana ndi choyambitsa umphawi. Tiwerenge Miyambo, Miyambo chapter number 19. Oh, hallelujah. Tiwerenge verse number 19, 19, verse number 15 ndi verse number 17. Verse 15: ulesi ugonesa tulo tofa nato, ndipo moyo wa nkhongono udzamva njala. 17: wochitira waumphawi chifundo abwereka Yehova, adzamubwezera chokoma chakecho. Atate, mu dzina la Yesu mwana wa Mulungu wa moyo, ulemelero, matamando, mayamiko zonse zipite kwa inu. Tikuyamikani chifukwa Mulungu mwatipatsanso tsiku. Palibe chimene tachita, Mulungu, kuti tikwanitse kudzuka, ndi kukoma kwanu mtima. Zikomo chifukwa cha mawu amene tawerenga. Ndi nthawi yanu yawe, lankhulani, dzudzulani, chenjezani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Kunalinji msabatayi, mwana Mulungu? Msabata ino muvi wabaya, msabata ino muvi wakhadzula, msabata ino silili chimodzimodzi. Msabata ino wina wake adalitsika kwambiri. Msabata ino, believer, takhala tikukambirana kuti maso athu atseguke, tidzithana ndi zoyambitsa vuto. Timanena chimene chimande dziko langa ngati lachedwa, tiulimbana mzizindikiro, tilimbane ndi chimene chayambitsa vuto. Tilimbane ndi chimene chabweretsa misozi, tilimbane ndi chimene chabweretsa kuti tikulukutike. Tikalimbana ndi chimenechocho, tilimbane ndi chiyambi cha chimenecho. Koma tikalimbana ndi chizindikiro, believer, zinthu sidzikonzeka. Dere kumpingo kwanu mukulimbana ndi zizindikiro, sidzikonzeka. Limbanani ndi choyambitsa, limbanani ndi source ya chinthu chimenecho. Mulimbane ndi phata and muzule. Mukazula phata limenelo, mukazula choyambitsacho, mavuto adzatha. Koma zizindikiro, Mulirabe, mulirabe, believer, mulirabe. Ndefe tinapereka zitsanzo, tinapereka zitsanzo. Madokotala ndi manesi anandivomereza kuti kupweteka kwa mutu si vutoyo. Kupweteka kwa mutu ndi chizindikiro cha vuto ina mthupi, olo kutsegula mimba, olo kutentha kwa thupi. Anesiwa amadziwa, madokota amadziwa kuti ngakhale thupi latentha kwambiri, nchifukwa chamati tiyeni tiyapime magazi, tioneni malungo mthupi mwanu, tione magazi kuti tidziwe vuto lenelene. Mundimva, mwana Mulungu? Olo chigalimoto chikamayenda nkumachita papapapapapapapa, kapena nkumatulusa utsi, kapena nkumachita kwe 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 kwe, sikutenga grease nkumati ndikumva kwe kwe kwe, ndikukapakapaka kandilimu kuti basi chisamachitenso kwe kwe foti pali grease, sudathane ndi vuto. Apapa ndiye kuti choyambisacho sudathane nacho, wangothana ndi chizindikiro. Chikamafuka utsi chimakhala mkati chavuta. Chikamayenda gu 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 chimakhala china chake mkati chavuta. Amekaniki muli bwa? Mekanikiyo amapita penali ndi dzobayira. Mashini mufotokozera galimoto yangayi motelemu motelemu yayaka, akunena kuti ichi check engine, ndi amangobaya chwi, tione chapangisa kuti check engine ayake, tione chiupangitsa galimoto ikusalira. Tizindikire vuto yeniyeni imene ikupangisa galimoto ikupanga chonchi. Chikuti ayisa madzi galimoto nja sikumara kuti amadzi okati tentimareni pame aa, koma kufufudza choyambitsa galimoto kutaya madzi, tithane ndi chimenecho, chigalimotocho chiyenda. Titonsana Mulungu, kodi chapangitsa ziweto zanu kufa ncha? Kodi chapangitsa mbewu zanu kuoneka yellow ncha? Tithane ndi choyambitsa chimene chikuononga mbewu. Tisamalimbane ndi chizindikiro. Zotsatira zake zinthu zambiri zionongeka, zionongeka. Ndipo ife tinaphunzira mandelija kuti tikhale mchidwi, tifufudze dzayamba pati, dzachokera pati, dzikuyambisa zimenezi ndi chani, vuto lake ndi chani zimenezi. Tikazindikira, tithane nacho chimenecho. Believer, tili modzika? Vuto imeneyi yamba nchani? Tithane ndi vuto. Imanena ine, imanena ine, mwina nkutheka mwana wanu makhalidwe ache ngoipa, apa sitinsinthe sukulu. Vuto si sukulu tuya, chilipo chimene chikuyambitsa mwana wanuyu uhule. Sikunchosa kuphalombe kumpitisa kumulanje, aa, kuteko kumalanje konso akhoza kagonedwa kwambiri, chifukwa mwathana ndi chizindikiro osati choyambitsa. Sikunchosa mulilongwe kuti ukaphunzire ku Blantyre kuti mwana wanga mkazi alongosoke, ayi. A mwana wanga achoke ku Nsanje apite Blantyre kuti chambasiye, ayi. Tithane nchoyambisa chamba, tithane nchoyambitsa wa. Haleluya! Kodi chimayambitsa uhule ncha, ana Mulungu? Chimene chimayambitsa uhule ncha, mukudziwa, ndi ziwanda, ndi chiwanda chachigololo. Ndiye chiwanda chimenechi chimatha kugwira mzibambo, chimatha kugwira mzimayi, chimatha kugwira wachinyamata. Ndiye chiwanda china chilichonse ngati chimaopa nkupereka ulemu, chimachita mantha pa Yesu. Ndaonera ine legiyo chikhamu, buku ya Luka chapter number 5. Chiwanda chimadziwa kuti Yesu akhoza kutizunza, akhoza kutipha. Chiwanda chima, ndikuti ziwanda zonse, kandi ziwanda za ufiti, kandi ziwanda za zigololo, kandi chiwanda chakuba, kandi chiwanda cha mafa, chiwanda china chilichonse chimachita mantha nkupereka ulemu pa Yesu. Believer, tilimodzika. Nechikufunika ndikuthana ndi chiwanda chachigololocho, kuthana ndi chiwanda cha ufiticho, kuthana ndi chiwanda chozembazemba. Tithane nacho, ndiye kuti akazanu adzasiya gonedwa. Kuti kumwe akazanu mwalowa chiwanda, chiwanda chosakhutisidwa cha vigololo, chiwanda chozemba. Haleluya! Believer, ndimafuna mundimvetsere apa. Chiwanda ndi chiwanda. Mudzampeza wina ali pabanja, mzimayi, koma kuzemberabe mamuna wake, kagonana ndi wina. Ndi chiwanda, ndi chiwanda. Kuteko akhoza kuthesa banja lake nkufuna amene akugonana naye kunjayi. Banja ija ikatha, uja amene akugonana naye uja amene ali kunja kwa banja lake, akakhala naye miyezi 3, mudzamvanso kuti akuzembanso, akugonana ndi wina. Kuteku ndi chiwanda. Sikuti akachoka apa akaleka. Ah, ah. Akhoza kutha ukwati uwu nkupita kakwatidwa ndi amene akutchuka naye wachigololoyo. Akakhala naye miyezi 3, amakhala kuti akwana naye. Chiwanda chimamuwuza kuti, "Ah, iwe sugonana ndi munthu mmodzi, winanso akakugone." And mudzamvanso kuti aa, akugonana ndi wina. Ndipo mamuna chamadabwa, chakuvuta iwe nchani? Chiwanda. Pofunika Dr Jesus kudathamangitsa chiwanda chimenechi, chiwanda chosakhutisidwa, chiwanda chosilira, chiwanda chosilira. Tithane nacho bwa mwapemphero ndi pembedzero. Ambuye Yesu achithamangisa, udzada bwana. Mudziwa, kudziko kuno kuli dzadzibambo dzambiri zozembera akazawo, dzadzibambo dzoyipa, zopanda chifundo, dzanthu zolimba mtima zimene zimalola kusiya akazawo kagona ndi ena. Chiwanda chimenechi, chiwanda chimenechi nchofuna Ambuye Yesu achichose. Ndi chimene chikuyambisa chinzimu chimenechi chachikolo. Akaona wamtali amsilire, akaona wamfupi amfune, akaona woyera amfune, akaona wasilimu, akaona wonenepa, chintima chiba maso mwamwamwamwa. Chiwanda choyipa. Ambuye akulankhule, Ambuye akuthandize. Mukusweka kumasulidwa, chifukwa ena mumakhoza kusilira ngakhale ntchalitchi mwenemwenimo. Oh, haleluya! Kuthana ndi choyambitsa vuto, osati chizindikiro. Ah, mkazi wanga ndikunchosako ku church kumeneku, ndikumva ngati ku church kumeneku, ah, kuli mbiri zoyipa. Iyayi, mwathana ndi chizindikiro? Muthane ndi choyambitsa. Sikunsintha malo ya kamo kumponya kumapente ati amene ngufuna pite kumapente akumane ndi Holy Spirit kuti, haleluya, achoke ku church ya makolo. Mugazi akasintha kumapenteko kumeneko, chikakhala chitsime chenicheni kumapenteko, chifukwa tikuthana ndi chizindikiro. Nthawi yapanonso. Haleluya! And lachiwiri tinapitiriza onena kuti mzimu wolekerera ndi kunyalanyaza. Ndi pamenepo. Haleluya, haleluya. Inali lachitatu imene, koma lachiwiri tinaone kuti muvi woyang'anira pamenepo umalowa m'maso, kuthana nawo msanga mzimu wadyera pamenepo. Tinaona Gehazi ndi Elisa, mnyamata wa munthu wa Mulungu koma wadyera. Sani koma wamwaso mwamba, Dora koma wadyera. Okhala ndi munthu ofunikira kwambiri koma osakonzeka. Ndi Elisa adati, aa, sitingayendere limodzi, tidzingoposisana mpaka naliti, tidzingonamizana mpaka naliti, tidzingozembana mpaka naliti, tidzingokangana mpaka naliti. Unali kuri Gehazi? Aka moti ndindaenda, ndinali around. Elisa kuti kodi mzimu wanga sunakupereke? Mene munthu amatembenuza galera, uganiza kuti sindikudziwa vuto lako ncha usowa chani pano, chakudya palibe pano. Bwanji kunipasa manyazi sani, bwanji kunipasa manyazi Dora, bwanji kundizemba pano. Ufuna utani nawo matalenti, ufuna utani nazo zovala zosintha za Namani. Kodi nthawi ino ni nthawi yolandira zopereka? Nthawi ino tingatenga zinthu kuchokera kwa Aramu, nthawi ino tingapange zimenezi. Gehazi, tamvera, ndikuthana nawo mzimu umene wadyerawu. Khate la Namani bwere pa iwe. Ndikunena ndi ambiri ngakhale pano dyera, ambiri adalumala pano dyera, ambiri banja lidatha dyera, ambiri utumiki udatha dyera, ambiri zidasokonekera dyera, ambiri kunama. Ambuye akuthandizeni. Ndeni manena kuti pali anthu ena mudachitika chisomo, mudadzilumikizisa ndi atumiki abwino kwambiri. Ndikupempheni musamawanamize, ndikupempheni mugwirane nawo bwinobwino manje, muthandizane nawo ntchito. Mulungu akuvomerezani kuti mtumiki ameneyo mutumikirane naye limodzi. Gwirani gawo lanu pa mtumikiyo, kumpempherera mpempherereni mtumikiyo, kakuima naye magawo onse ima naye ni mtumikiyo. Ndi chimene Mulungu avomereza nthawi inoyo kuti muyende naye limodzi. Elisa sanali yekha, adali ndi Gehazi, sanali yekha, analinso ndi ana aneneri. Ntchito iyi wekha sungathe kugwira, pafunika masanzi, pafunika madollars kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Pafunikanso anzathu mwauzimu nkumayendera limodzi ngati oyera mtima kuti ntchito ya Yawe ipite chitsogolo. Inu amene mudadzilumikizisa kwa ngwazi za Mulungu, ndikukamba kwa adzitumiki a Mulungu, muli mchisomo chachikulu kwambiri. Pempho langa musakhale ngati Gehazi, chifukwa khate la Namani likhoza dzakumamatirani. Gwirani ntchito, kangalikani. Chimene akulankhula Elisa wanu mvereni. Elisa akati tikwere phiri, tikwere phiri. Elisa akati tigwade, tigwade. Elisa akati tisalandire chopereka, tisalandire. Elisa akati kaphike, udzikaphika. Elisa akati tikasambe, tikasambe. Koma ukamakhala wandale ndi wamakani, khate la Namani imabwera pa iwe. Ndimati ndilize khwerere. Samala kwambiri ukakhala nkodzozedwa pafupi, uzisamalira kwambiri chifukwa pali ziwiri zikhoza kukuchitikira, ndaliso kapena temberero. Haleluya. Ndikulankhula ndi wina, wina kundivomereza, abusa nzona ine chisomo chidandigwera. Ndi abusa akuti abusa amene Mulungu akupasani mwayandikire otchuka kwambiri. Sindiatchula pano, koma Mulungu adakweza, Mulungu adadalitsa, ndipo ali mkatundu wanu amene akakamireni monga Elisa adakakamira Eliya. Endi kupita kwa Eliya ntchito idadzatsala mwa Elisa chifukwa chakukakamira. Adalibe ndala, adalibe makani Elisa. Joshua ndi Moses, katundu adasala mwa Joshua. Haleluya. Mudzithana nawo mzimu wadyera pamalo, wadyera pamalo. Mukamuyang'ana Gehazi, ankamuona ngati dadi wake sakuganiza bwino. Pali zinthu zina zimene munthu wamkulu amachita, ana simumamvetsetsayi. Inuyo mudziwe kuti amen, chifukwa zimene wamkulu akuziona atakhala pansi, mwana ngakhala atakwera mu mtengo sangazipenye. Ndikulankhula ndi wina wake, usamale kwambiri. Haleluya. Kuthana ndi mzimu wadyera pamalo, tithane nawo mzimu umene. And lachitatu pamene kuti timaona kuti mzimu wolekerera ndi kunyalanyaza umaonongetsa. And tinamaona ife mtumiki wa Mulungu Eli adalekerera ana, and zotsatira zake chiwewe, maliro, kufutidwa kwa mapangano, ana kufa, likasakulandidwa, mpongozi nthawi yobala nkubereka nkuferatu. Zidachitika nchifukwa chani? Kulekerera. Ndiye timanena kuti tisamalekerere, tisamalekerere. Vuto tikayilekerera imeneyi ikula. Ndinapereka zitsanzo zambiri. Tisamalekerere vuto, mundimvaka? Tisamalekerere. Kanka chitsotso, kanka munga, kankobaya kakangolowa pa chala chanu, finyani mwansanga mutulutse. Koma mukachedwa, chala chanu chonse chidwalika. Mukachedwa pa chalapo, dzanja lonse ikhala ya matenda. Mukachedwanso pa dzanja, chinkono chonsechi chidwala, mpaka na vuto idzakhudza thupi lonse. Why? Mudalekerera, mudanyalanyaza, simudakonze vuto poyamba. Mbiri zimene zikuchoka pa mpingo pano, bwanji simukuthana nazo? Mbiri zimene zikuchitika pakwayala, bwanji simukuthana nazo? Mbiri zoyipa za pabanja lanu, bwanji simukuthana nazo? Mwalekerera zambiri. Vuto iyi ikula, idzaononga banja lanu. Vuto imene ikula idzaononga mpingo. Vuto imene ikula idzaononga kampani. Ndimati ndinene kwa mabwana, musamasekerere nyansi pamalo. Kunalinji msabarayi. Mulungu atilankhula. Atilankhula ati abusadyera adaphana okhaokhaja. Ori uyu akagula Fanta ndi ndalama zonse zikhale zanga. Wina ati tigawanewe ndine. Akangobwera tidzang'omberani mfuti. Chikwama adatenga munthu wodusa, dyera. Haleluya. Ndiye dzuloli tinaona ife kuthana ndi choyambitsa umphawi. Tikupitiriza pamene palero. Mwana Mulungu, kudziko kuno umphawi ulipo, anthu akukulukutika, anthu akuyenda mayomayo. Zizindikiro zake njalazi, kusowa kwa zovala, kusowa kwa malo okhala. Zinthu zitatu zimenezi zimatitsimizatu kudziko kuli njala. Ndeti manena kuti yankho yake sikwapasa chimanga. Nkuthana ndi chizindikiro kumeneku, mukulimbana ndi chizindikiro. Kuteko sidzatha njala pa Malawi pano ngati Malawi sadzuka pakukangalika pakugwira ntchito. Malawi adzuke, atsegule munda, kaya ulimi wothirira uyambike. Boma, thandizirani mbali imeneyi. Wakulu amanena kuti mwana amene malakalaka nsomba, usamuwedzere nsombayo, koma mgulire mbedza akawedze yekha, kuti akafunanso nsomba adzikutenga mbedzayo kukawedza yekha. Ndiye kuti mwathana ndi choyambitsa chimene chikusowesa ndiwo zankhuli pamalo. Koma mukampasa nsomba lero, mawa mudzampasaso. Mphunzitsani kuwedza, mphunzitsani ntchito mwanayi, achichilike yekha, adzipita kunyanja yekha. Koma izi zaliyoliyozi, kumavina kumavina pa misonkhano, nkumapasana masauzane, zimenezi umphawi siutha pa dziko langa. Malo moti titukule dziko, ndalama zikuthera azimayi ofinira bwana, azimayi ofinira nduna ndi ma MP. Akamachoka kumeneko, ndalama zimene agawiridwazo zokwanisa kumangira pena mabhuloku awiri asukulu. Umphawi, umphawi udzapitirirabe. Ife tikulimbana ndi zizindikiro. Haleluya. Tikulimbana ndi zizindikiro, tilimbane ndi choyambitsa umphawi. Anthu sagwira ntchito, anthu saukangalika. Ndiye ndinanena ndi inu amene muli kunja, ngati nkotheka, gulani munda, mwagulire makolo anu adzikalima. Apezereni munda, apezereni dimba. Kama kupemphani kwambiri ndani? Muli nawo inu amene muli kunja. Alimbikitseni, kafetereza akulireni, pitani kumunda, akolola zambiri and mudzapuma chaka chonse. Koma ngati sagwira ntchito, muzikhala ngati muli pa mitala ndi akazi 4, chifukwa muzifunika mwezi ukatha inuyo mudye ndi ana anu. Mwezi ukatha brother wanu ndi mkazi ache ndi ana anu akudikireni, sister wanu ndi ana ache ndi amuna ache akudikira inu, makolo akuchimuna akuchikazi onse akudikira inu. Kodi ndiye mukulandira ndalama zingati? Olakhale malandiwo, muzigawe ndalama zima nyumba kwana 5 ziyenda. Ndiye kuti nyumba kuno mumanga, mumanga kuno. Mwana Mulungu, tigwire ntchito kuti kamapempha kuti blasa chonde ibwere pa mukuru kapena pa paisa ndimene kusintha bwino, amakhala blasa wanuyo akujijilika kugwira ntchito. Inu mukangokhala tambasale nkuti blasa wathu atipasani mzimu waufiri, mufuna kuti mumsaukitse. Ali ndi ana, ali ndi mkazi, ali mmasomphenya, ali mchitukuko. Ndiudzadzi upweteka ni muvi. Inde m'bale wanu ni mphunzitsi, zonadi m'bale wanu ndi wa polisi, ndi mmankhala basi atidyesa apolisiwo, atidyesa m'bale wathu ndi mphunzitsi, amagwira ntchito ku NGOs, atidyesa. Inu nkumangorambalala nkumati zinthu zisintha, njala itha, anthu achoka mu mphawi, tikhalabe ukulukutika mpaka na 2063, tikhalabe opemphesa basi. Haleluya! Mulungu atithandize kwambiri, tigangalike, tijijilike. Ndiye kuti upite kwa Nyerere mulesi ati munthu kumagona mpaka na masana onse kugona. Ndakhala ndikunena pano kunena kuti tiyamike mdziko lathu muli zipani zambiri, koma usamachite kujomba ku ntchito yako chifukwa cha msonkhano wa chipani. Ayi, achipani onse aja andale, mundimvetsera, kamuvi upweteke upweteke, akamati a MP akupangisa msonkhano amakhala akupita ku ntchito, ndipo iwo aja amachititsadi msonkhano kuti akamadya salape chifukwa osagwira ntchito asadya. Ndiye iwe kumunda sunapite, kakodula udzu sunapite, kakodula nkhuni kapena kaomba zidina sunapite, kapena kuswa miyala sunapange, ndiye wangoyamba msonkhano mamawa bwanji atakubwera president kuyambira 8 koloko uli pompo, nyimbo zikumenyedwa kuti akubwera, akubwera, akubwera president wathu, mpaka na mama, mpaka na president akumafika cha round 3, iwebo uli pompo, anthu alili oli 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 oli, iwe uli nawo pamene. Kodi umphawi ungati olata kupasa 2000 ingakuthandize cha ndi malo awiri aponya bwanji? Ukadaswa miyala kudzadza mabhaketi ako awiri, anthu akupanga maflowa akugula ndalama zambirimbiri koposa kokhala padzuwa kumangokhala kujomba kuntchito. Ndimati ndinene, udzigwira ntchito, udzipita ku misonkhano ya chipani utaweruka ku ntchito zako. Kukalowa mstadium mpira woyamba half free, ukalowa nani kuno ukataniko kukhalanso padzuwa ngati bwanji ati ife ndi a Bullets, ife Wanderers amwene, dabe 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 dabe, kunyumba ndiwo kulibe, uli dabe dabe dabe, maule maule maule, Nyerere Nyerere, dabe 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 dabe, mkazi ndi ana wangu asiyadibe china chilichonse, ukulowa 9 koloko pali nzeru? Umphawi ungati mapuleya aja mabwera a Bulletswo ndi anyererewa a Wanderers amakhala kudzagwira ntchito akangoweruka day imeneyo, ma allowance amene amalowawo, kaya alusa kaya awina, koma amapasidwa ma allowance, ndalama zodya iwo ndi anawolo kugawa kwa abale awo. Iwo angobwerako bwanji, tawina 2-0, unganyamule zigoli kuziyika mjumbo nkumati akazanga tawina 2-0. Zimene zisapangitsa dziko langokhala losauka. Ambuye akulankhuleni. Nthawi yapano ndinawerenga, ine ndinawerenga china ncha pachatati kuomba mkota kunalinji msabatayi. Lero mafanane kuti zoyambisa umphawi mzambiri mzambiri zina, ndimafanana kuti ngati umphawi ukuti mamatira Baibulo tana kuti chifukwa cha kusadziwa, buku la Hoseya. Ndimafana ndikupempheni kuti mwaphunzise ana anu, ana anu mwaphunzise, ana anu apite ku sukulu, koma ngati simuphunzisa ana, umphawi udzapita patsogolo. China mwacho chimene chikuyambisa umphawi ndi umbuli. Ana ambiri sakuphunzira, ana ambiri ku sukulu sakupita. Ana anu apite ku sukulu. Atumizeni ku primary, apite ku secondary, apite makoleji, adzakhale mu zintchito, iwonso adzakhale mabwana. Zimenezi zidzapangisa kuti dziko la Malawi lisinthe, dziko lichoke pa umphawi. Ndinene pano poyera, tikamati dziko la Malawi njosauka, ikusauka ndi dzikoyi, koma Mmalawi muno muli anthu olemera kwambiri. Muno Malawi muno muli anthu ali ndi nyumba kunja, ali ndi ndalama kunja. Mmalawi muno, Malawi muno muli anthu ampondamatiki muno, koma dzikoyi njosauka. Tikamena kuti Malawi kuli njala, sikuti osagona ndi njala ayi. Alipo ena agona ndi njala, koma ena sagona ndi njala. Ndiye timafuna kuti ana anu akamati Malawi nja njala, koma mwana anu akudyabe, apite ku sukulu. Mtumizeni ku sukulu, asakhale thebwe, asakhale tambwali, azipita ku sukulu. And chinthu china, kodi ni mawu a Mulungu, Luka ana kuti patsani, kudzapasidwa kwa inu. Kuti tichokenso mu mphawi, anthu opemphera, tidzipatsa, tidzigawa, tidzikhala mtima wachifundo, tidzithandiza amasiye, tidzithandiza okalamba. Izizi zimatithandizanso tichoke mu mphawi. Mami, ngati bwanje, patsani ndipo kudzapasidwa kwa inu muyeso otsendereka. Mudzipatsa, muli ndi mulingo inu, mudzipatsa. Ndezopereka zonzambiri, zazikhumi zanu mudzipereka. Pastor Juma manena sabata yathayi, anthu opemphera kwambiri koma mbava. Mapereka zazikhumi, ndiye matembero angachoke chifukwa maumphawi ena anga kumtundu, kuyambira gogo wanu adaliwo wakulukutika, wochakachika, kubwera gogo wanu enawo, ankolo wanu, bambo wanu wochakachika, mpaka naso zafika pano, zikumayenda mmagazi. Izi zitimadzidula pa zazikhumi, kugwira chipalero, kugwira chipalero. Ena chinzimu choledzera kuchokera kumtundu, mitala mitalayi kuchokera kumtundu, vigololovi kuchokera kumtundu. Na tikamapereka zakhumi zathu, timadula matemberero amene adadusa mmagazi, kuti ana anu asadusa menemo. Matenda enawa ngakumtundu, timawadula mu zazikhumi zathu. Tidzipereka zazikhumi zomene akuti tidzisunga. Tidzisunga ziti? Amount imene mumapereka chakhumi, amount yomwenso mudzisunga. Ngati chakhumi chanu ndi 100, ndiye kuti mudzisungaso 100, ndiye kuti mudzisala ndi 800 imene mudzipanga budget. Chakhumi chanu ndi 10,000, mudzisungaso 10,000, mudzisala ndi 80 imene mudzipangira budget pa nyumba panu. Mukaphunzitsa moyo wanu chonchi, umphawi uwu udzatha. Tawerenga Miyambo, akuti bwa wothandiza osauka amambwerekesa Yehova, ndipo Yehovayo adzambwezera chokoma chakecho. Mukamathandiza anthu ovutika, mumakhala mukubwereka Yehova. Pempho langa nchonena kuti maumphawi watingathane nawo pamene tikwachitanso mawu a Mulungu. Tizikhala achifundo, tizikhala okomera mtima anthu anzathu, tizithako kudya ndi ena. Malemba nachoncho, musaleme pakuchita zabwino, chifukwa pa nthawi yake mudzatuta. Mulungu amene sanyozeka, chimene wina ukuchifesa, chomwecho udzatuta. Believer, mundimva kaya? Tili ndi opemphera ambiri woumidwa, opemphera ambiri amene sagawayi, opemphera ambiri amene alibe chifundo kwa anzawo. Thandizani. Buku la Yakobo chapter number 1 verse number 27 akuti kupemphera kovomerezeka, mapembedzedwe ovomerezeka oona pamaso pa Mulungu ndiwo kuthandiza ana amasiye, amayi amasiye mchisoso zawo. Kumampeka kamati uyu ndi believerdi, amayima ndosauka, amayima ndi azimayi osowa, mabanja oshora. Mulungu amadalisa opereka, Mulungu amalemeretsa opereka, amasintha nyengo kwa anthu opereka, ogawagawa. Mulungu amasinthira nyengo. Tili modzi, mwana Mulungu. Phunzitsa moyo wako kudya ndi ena. Mundimva ka? Kudziko kuno mphawi ulipo, kudziko kuno mphawi ulipo. Tingachoke bwanji mu mphawiwo? Tithane ndi choyambitsa umphawiwo, osati kulimbana ndi chizindikiro. I believe ndalankhula ndi wina. Bwanji mundilondole Mande, Pastor Juma Joado. Ndikusiyireni bwalole, mundilole ine ndipite kona. Ifa ndipitanso kuchikwawa. Kwa sabata atha napita kuchikwawa nkutenga masipika, galimoto athu aying'ono nkupakira. Ine ndikupitanso kuchikwawa, pangabo penepene paja pa trading center. Tikati tipambane, tikhala ndi msonkhano pamenepo, fire fire kumeneko. Tipita Sande, bwereranso Sande. Muime nafe mmapemphero, ma intercessor. Kona iyo kuli ntchito. Ndimati ndikupempheni, Thanani ndi zoyambitsa vuto, osati zizindikiro. Atate, mdzina la Yesu, zikomo chifukwa mwatilankhula wiki imeneyi, mwatichenjeza wiki imeneyi, mwatidzudzula wiki imeneyi. Ndikupemphera chifukwa cha mwana wanuyu, kwa nthawi yayitali akhala kulimbana ndi zizindikiro. Lero Jehova, mwamtsegula maso kuti alimbane ndi choyambitsa vuto. Mavuto ongosiyana, uyo ali ndi vuto yake yake, banja sikuyenda, muli vuto, uyo ntchito sizikuyenda, muli vuto, kurumikiso sizikuyenda, chimpingo chagwedera. Dati ndikupemphera, tithandizeni kuti tilimbane ndi choyambitsa osati chizindikiro. Mdzina la Yesu era mtima tiyankhe kuti amen and amen.